Na e momentonan aki nos tin e commissioner cu ta e commissaris di EU pa e relacionnan cu e regionnan na Aruba y nos tin e presidentenan di diferente OCT's y tambe ministernan di diferente OCT's na Aruba cu ta e paisnan LGO mescos cu Aruba y nos ta contento tambe den esey como un di e paisnan cu ta comparti e status di nos den Union Europeo cu ta Groenland cu ta aki tambe e minister a caba di yega, nos a caba di ricibi nan y pa nos e ta un oportunidad pa Aruba presenta un vision caminda cu no unicamente logicamente nos ta pone nos plannan padilanti pa e fondonan cu Union Europeo ta provee. Ta importante pa nos comunidad tin e informacionnan tambe di e oportunidadnan aki pasobra hopi di nan ta oportunidadnan cu awendia tambe sector priva por opta y haci peticionnan pa financiamento di proyectonan cu den e dianan aki tambe nos ta bay caba di acorda y nos ta bay publica. Aruba tin un experiencia cu diferente proyecto hopi hopi bunita cu Union Europeo a yega di financia. Nos Museo Archeologico cu ta un di esunnan di mas moderno cu tin pa loke ta trata e historia di e indiannan americano ta estableci na Aruba cu financiamento di Union Europeo. Nos Parke Nacional Arikok, e prome financiamento di esaki den tempo di gabinete di Henny Eman cu a inicia e proceso aki, a pone cu nos a haya tambe financiamento pa e parke y durante nos gobernacion anterior nos a logra di haya financiamento pa e facultad cu awe yama Systems. E tempo ey e yama Green Faculty. Awe mes nos por ta einan, nos por a disfruta realmente di un producto cu nos a traha hopi duro riba dje e tempo ey cu ta e facultad aki. Awe para einanan nos a mira studiantenan di Utrecht, studiantenan di Leuven online ta sigui presentacionnan caminda cu e studiantenan aki a haci trabounan di investigacion pa sostené e trabounan di protekshon di nos naturalesa na nos parke i asina bo ta mira un otro proyekto hopi importante ku a wòrdu finansiá dor di Union Europeo. Na e momentonan aki nos tin diferente proyekto ku nos kier diskutí. Den e dianan aki nos ta mirando e desaroyo rònt di refineria ku nos ta kere ku tin oportunidat. Nos ta mira tambe ku Aruba a desaroyá un puerto kaminda ku nos tin e pre-clearance merikano. Un idea ku nos a desaroyá tambe den mi gobernashon anterior ku nos kier renasé ta idea di un pre-clearance di Union Europeo na Aruba. Kiben tin un kantidat di tema riba mesa, pero banda di tur e temanan importante e ta un plaser pa tin e kalor di hopi isla pasobra islanan semper ta kompartí algu. Angelonan ku ta transendé nos lamannan, nos fronteranan, stimashon pa e barankanan ku nos ta biba riba dje. Hopi di nos a konfrontá histórikamente retonan grandi, retonan di naturalesa, retonan di sobrebibensia, retonan konstitushonal, i esei ta hasi ku nos ta rekonosé otro komo islanan chikito ku batayanan grandi pa hiba, pero ku resultadonan grandi tambe. Nos ta hopi kontentu ku nos ta anfitrion di e evento importante aki.